Ong dung rakia hormu pen bang phuatum dilai rai komsai kiari deng kachingna. PGR along ni kre phuang bong tharle le polote so dak jesongji. Rakia hormu pen Manes Warner jari rai komsai kiari deng kachingna. Langching bar karlitang kadom rong hangpi habi sikupia rong chevoitang lo. Aprang se birta kelara do anuphan kardom bajir lo kardom non birta than je bang sami o jangte rangpi non arju ikha birtang tonpe. Dilai rai komsai kia tumpen dilai naka checking along rai komsai kia tum ka kuruk dun bomahot ihom oto along kuruk dun si sabuna hom kripli an longpon lo. Laso sabuna hom along pen ong dung rakia hormu longpon si laso raki a hormu anam lak trokya brap ho an ador du jibusi rai komsai kia tumpen pachini pon. Laso rakia hormu pen kaching nang chegatum inut so arlo la pen bang pli supinsu. Muhammad Taj Udin, Muhammad Hafiz Udin, Faisal Udin, Ambi Phochem lapen Inoj Phochem pusi bang thekpon. Laso rakia hormu Manipur pen Guwahati an ke pon bom hosi dilai rai komsai kiari deng chingnang cheklo. La sora kia hormu la pen ka chingnang chek bang phuatuma phan rai komsai kia tum chepari deng ponsi saya rona teng klempon. VGR pen chinglok karbiang long angkang prek jamadim along department along lialong aron repen kido ke bekichi aswatuma phan tharli nang jipupen karbia radatum thurpak airset prungset pen chesong ponlo bonta MLA kilik nangkeli rokajok la swaputha kachesong malom so phan ington koklo la sikilik jodet pen gov ing ni det pen vusik ni phai kethomarni KEC pen VGR kachesong bomatung pen KEC along me ingi ponlo PGR along kedo kecha swatum Guwahati High Court along lam hoi ki pidam tami pajut etlo kecha swatum long lia hem phupu ke hokalu chepaklang thek thedet lasi nikre phong bong KEC Revenue Department atuma phan laso alu chepaklang ponja phan arni hokponlo nikre phong bong chepaklang thek thedet polote ke tharli ja phan sai dengpon pu pusi cheparai ponlo lasi nikre phong bong KEC atum thang sai deng de det polote puthot kachesong pon pangching thu phit po pusi ang tong ing ti pen ning je pon prai ke deng mi ke la puton ke thangat avelo ate ke dam tangar ni pentame eviction nangi la ethebet lo ke madidi sitame non asam kilik dot det pen non sarkar kimi non ingni etlo la ingni det pen eviction a futha kopi si ke claim jima ke claim hala bangso abirta ke thangnat ave ingthong bi ton mandet sarkar tuma methang ning ke hang pena bangke mai ke hang ji ka chingbai je phan thangnat la ton keng kam chi ora bedet lasi chesong rabra tum pen chingbai si la dak council long pinpura lo puthot pi thunang kok lo alang le teman pinpur thunang kok lo la so PGR alam abeng dolang ka chingbai tang ka chekroi tang alam do an ke claim kle kapabeng long la poson do ulang pu bange pinpur nang kok lo sila so ka pinpur teng pen pinidak mai phalo mai ke pha bange mesen lo chingki lo lapen pinidak ka chekroi long bangke athepi bangala helo non sarkara kimi ingni det pen pin ka chingwai ke cheng silong bangke nikrep ho an ing hongpo nikrep ho an ing hongpo hala ka chekroi tangalam an sarkara tum chepa pleng jima chepa pleng plema bangke lakela nikrep ho ang bongsi ituma hin pen ke langpo laten jong sila nikrep ho ang bong ta chepa pleng ple pulotang te sai jog je ka chesong ang deng ke lake deng ponang kokpo lapen isi rara bhan ka chuning rikang tung bang la helo la bangso ka chesong long ilitum meme hinunu ka che jong bangke lake na hokta lililo tili ningaklong chuning rilo nili penang an a comments munita tum akamatha nili theklong lo alang le tum ja semet per ka nije bang la helo chun cheche ka chesong le dundelo pu penang na tum ka nije tum do sitani li puang tung bangke ki chun che posi ka chesong nang pu chun der lo pulotang ka chesong ne kenang se bedelo la si claim det pachun che det pulotang te ili tuma ka chesong ke anso se che pharang thunang ji po bang dundilo po bang ali la sila dak asap kama thaili tum chelar chat nang kokpo ke cheng banda pulo ke di ili tum a sentiment ili tum ning ke kang ning ki pung bang ke la ke sok puna meson kali det nang ji
ปีนี้จอกเชเป็นนับตาอิลตุมเชซองนี่เป็นนับจอกเชเป็นนับดิงเชซองนี่อิลตุมกะเชซองละปูปอนบอมเบกอร์ลิงเลปุลตังเตละเพลงเตโลante sarkar tum claim keder pora tum doklib nang mante isi lang ka charge lam doklib lo pulotang tela isi hini beta lage pleng telo lage la si corling nang ji la claim klitik dam de tik bang ke il tum ke la ka song bang ka pon bom nang po la si pini rara phanda isi birta ki metela hello anani pena bang ke state government la pen council ka charia sarkar tum isi kapat heda malam do kapat heda bang la hello pgr arlo bang ke hala da ke do tum Guwahati High Court long case pidam chok lo la so case bang non anta Guwahati High Court pen kang sai bang patang te deramat subjudice pusipulo subjudice pulo tang de kang sai tang te lang insai bom lang pulo la doko ga mat si non amat ki eviction claim no dak lo pu sita eviction ke claim me ha binong ke athia nutin le case pidam et kali wai phit sita me to hala alang tung kapat hedam bang ke case doko pulo sita me non bang ke disposed of pulo tang te la bang so case ke Guwahati High Court pen ke pajut elo kapaju dam bang la hello Guwahati High Court lamra ipi bang la hello la petitioners matang te hala pgr lo ke do tum non ni thong kep ang bong revenue office along mate circle office along alang litum la pgr lo ke do ke alang litum methang along le back lo pu alu achep documents patta bang alang litum dak circle office along representation pu sipulo alang litum hada cepak lang am thek nang pu la cepak lang dam thek the pulo tang tan par ke la ke council ari dengsi dolo la si pini dak nitung kaching vai hud bang e council atum nang thak bang la hello me sirkep budi me chiklo sirkep ne narkep pune la so ang bong selang litum bang ke hala pgr alo ke do ake che kona mana atuma phan ke alang litum notice pulo tang te alang litum circle office along alang litum pata la pen kaprek alu bang cepak lang thek nang pu ang bate na cepak lang nun pula so alu bang piat lo la si alu ke cepak lang thek thevek lo athema hada Guwahati High Court long ta na litum circle office long dam nun pu ke toy ke hala court long ka ching sai ese ga hutala pgr alu ke do ke che ke betum ke nitum apata do pu bang ke cepak lang thek theder lo cepak lang thek so je hada Guwahati High Court ben si pudet poke jo la tum ke pgr alu le ke do gali pu pudet poke sita me pupe delo ki pupe dara the bangke alang li tumari deng bangke thang na ta ke choklim alu ave derlo lasi non e phang pen bangke council atum la pen state government atum ke la ke pgr along le ke case do bom lang lasi ni tum tharlin no daklo puke kapat hejia thai ke avelo la ke jut koklo non e phang jong si tharle le det pulotang te la ke council atum aning ke hang he lo ke thek thelo pu bangse la ke tar dak hangyang pu lahai ki cha so tuma phan tharli nang ji pupen karbia ratatum chi songpon lo la so ka chi songa hot inot karbia nokbi tami aprandam nang lo la pen pinang an aratatum hiliamu kiro jok aking katikok nang atum tatulu bonta govatum batai ka ching vai pen lamjak chepa pleng pledet lo la sinon ke isi pen kaching kia hot ni grip ho aphan arni hokpon thulo lasini grep phong bong hem ke tharle hem ke paru thekpon long nangji kali polote ahir intang rak chisong pon thuji laso ka chisong hut ka chipu tot te de japhan lit song rong pharpen tuning report claim po lapuson dam po eviction notice pi po eviction claim po non nikrep po pugala ke pini penang amlam che prai dulu ta hala hai ka che parai lam the rar phan pen rat pen ching ki than mehla ke ning che parong me ning che pang sami pulam purun batai ke thom pipo ching bailu non si non ni kya ba phito eviction claim po ta ho eviction notice pipo ta ho o survey claim bom lo ta ho court hai elo ta ho hok lo te mala so ka che song isi ni chun bom same council pen hala so ke claim ke dami phan mang ke pini lada ka che chakla alam pen ke tum ning che parong rei pulam wi la si amut pi bang etum ke pini che chak analam tang ando busame non pini alang tum eviction la dak claim pon po bunang pulo tamila so phang nang chak lo ke ta ke claim thek long li eviction notice pi pon po bunang chak lo ke hala so bang di claim pot heklong le posi pini ku pima ka cheparai pon alam thi bang ke hala so phan kini ardi tung den litum ardi ki pi ke sonvet do ardi ke pi sonvet lam bang ke ilitum bang ke lan nikre pho apor mobening ti sahuning je lo nikre pho apor ang bong jong si kar biang long thang natta jong si ke claim ke nam heklong le pulotang de kar biang long bang ka che song bang e cheng konang kok ko mari phan kelang selet ko mane phan ining ke dok de ko mane sar asor kar phan kapin rem ko mane parti ban kapin rem ali laso akache song phanon bang nilit moi ipu che par pu ham laso kache song joni men ko mane abi bunang lo ko mane apran dam na lo ko mane aring sona lo ko mane phan ari apet mone phan keng apet ko mane phan pini ana thurne burun etum akai ding pi pina keng te ko keng tikisi ki donang ko tum sa ko mane pa hemi nang lo pane pa
tang re nang lo lasi laso phan bangke pini laso kache song man pu insam jin padam toi hala bangke nitum ke mentuni ta kroy kre alam jong jong kaning jela pukali lasi ituma hin bene pirthe pini pi ka cheprai pelo itum bangke imek hini pen hem ke tong emek hini pen hem kiru emek hini pen kupima laso ka cheparai kar biarat tu maning hang teng jong ke klem pon emek hini pen theklong lo pulotang te laning sampo amut pila ma ke ni phai ni kre pho aporang bongjong si ke klem ke nam theklong le pole ni litu ma khin pen bangke ke claim ke nam pon bangge cheng pon phit po lapen la so long kar bieng long arat angkang pi ke doana tum da penahan tum ke mathang parti le phan kalili kalang lang meme hinunu kaning je kapin purtap kaning je tap tum tu piklo lasi hala so kaning je tap kapin purtap kaning je tap tum jong se ala ko mane bang phula puson pulotang ne badu bang phunoi jong si claim thek the dam thek the ar jap thek the la kache song aklam long akeng pak dong ek e tum si kalili kalang lam lam kaning je hem do join lam thi se eng ho cha chimpuri kache song amut pi bange tum kopi mahala papleng ponang lang kitun ponang lang non kela dak bange emethang khei man pengalam de rok emethang khei tum ka therak me melam nang le rok emethang khei tum ke pho kache tong nang lam nang le rok pasel dak bangke ilitum bangke kache lem lapen kopi ni kapang kre kumarin tangka sikai si ini tang ho pirthe la hai lam itum kama thaiye portabe lapen kelai portabe sarkar tum election do kok choklo election do kok code of conduct la bange bharat issue na nagarik itum indian citizen po hin bane konan ben ke itum ahidal dak legally arona teng do kok hala sopor ke a gari do kok lo a driver be pun hala ke itum la so gari paning doi chot ke itum dam delu election por ke aporang lelu la dak na penang kapre kapre ke narrative ka create tum do se hala amut pi kapre klam lo ilit ma hin ben ke lan det lo nikre pho porang bong pen pini chechak lo nikre phong kong ang bong jong se abe pulote nilitum han state government ta state of assam tum ta people ana tum che song det punana puya lama velo kar biang long mas council kachari siam ke hai men chenglok dak council members tum do anda nang tum pia polo che song det polam na puya thai velo amut pila mangke itum ko pima ka che song ke sarkar state government cabinet a decision ko pima ke deng hala solam theben ating che song po hala tung ating siar japo lapenan par ko pima alang tum na paklem tum ke aron te che song amut pilam ke hala chalo nili tuman ke hala bang so por prang bang ke code of conduct jak lok posi tumang claim udet lo pulo high court ta case duko kulo non bang ke case sa bang ta dispose lo high court pen hala ta kache song lelo hala dak pgr long ke do office ke do hadak la kaprek irrigation of office ke do apdcl office ke do hadak bank ke do hai do na hadak pgr ben chetere ko hala ta kache song lelo fencing kai po hadak ta kache song lelo la penan par bang hadak la business establishment ke do ana bang hala dak bang hala renew bang ke hadak ala pupo ho trading license bukha bang par renew long le detlo la sil ha isi bang claim otame ke claim po nei non ta semet vote bank apin chong po la si vote bank kalang ma kalima ke non la soang bong klang po alang litum ke non ke kai ke high court case do high court case do pasi hem phina ni tum da hem phling tung pikloti eviction claiming tung piklo eviction pachok tung piklo plung tung pik tame kupulang high court case do kok pu non ke high court case ajudelo case bang jong dispose et lo pulotang te non council do methang long sar puk do lo ke la si hala dak bang ke jong si vote benga son jong se atum ke damtang apor ke putap la si tok ke do kating kilo ke tum non puthot thu pulotang te la mangai kache song lo pene mare pen tok ke doi ke nang tabelo akam claim oi kache song tum non kok po amut pi ke halal nani tu akan nikre pokok na pilo la nikre pongong sem nikre pok itu kan ni tek itu nani tu mana nilitum ke nikre pho pleng plea prang sila so prang se kache song konat ang konat kupi koson si kache song di ma konat si kache song hi ma hala so bangke nikre pho a prang si la bangke tang dak po konat si kache song ima koson si kache song ima hala bangke nikre pho pleng plea ko si aprang si hala bangke kache song pang dak pon polasi la dak bangke jong si konane kache song jong si soluk so dak pini jong si dokok puni siam ke haita koina piri em doan ta koina piri asama chief minister ke hoita koina piri karbi si resolution and ponlo la penang par ke la pgr la so kache song organization tum te mai dolo lang tum organization tum pen chengwai chengsai si ni tum bang hala election do ko mat ko do conduct do mat hala chingwai tang tenge election kuri long le lo la non bang ke dak bokulia long ke tang ti do lang 95% ke to angla 90% ke tang lo 10% do la plus 10% anda me kai election je phan la ni kre pong bong ni tum je sikte dang lo la pen ke hala khirunia long da high school long na me along le ki thie tum phan ta la ni kre pong bong lada katharli je phan tum cherai ponlo la pen kya kapre ka dim katharli pen chenglok bijar pen damela step claim pon je phan si ni tum pini chengwai chengsai ponlo khat khati rai kom sai kia thum pen lahori jan ti state along kirika kuru ka sai ki claim bom hot dimapur anat pen ke wang bom bang phu along rai kom sai kia thum ka hon thei ke do jok kuruk dun rai kom sai kia thum pen ka kuruk dun a hot sabuna hom longpon lo la so sabuna hom along rakia hormu gram kri ke thom tok bora trok sikebra trok an longpon lo
La sora kia hormu pen gaching nang chek abang phu Moneswer Nursery Barpeta Sorpusi pangthek pon La sora kia hormu la pen kaching nang chek abang phu aphan rai komsai kia tum chepari ding ponsi phatek thapon thosi karju pater to ka sai ding pon bomlo Vesker Bianglong Rongkhang constituency ke parlo Langching Bar Rensing Ronghang Amikar Seng Rongphar Umlarong Ronghang Habekong Achor Karlitang Kadom Ronghang Pi Habi Sikopi Vusiga Chiklu ni Phai Hiniarni Porphai Grihini Apor Arong Chevoitanglo Karlitang Kadom Ronghang Pi la ke pai pai Chiklu ni Phai Inkoi Krisir Kebra Phokebra Phoning Kansi Amhang Theklo Alang litum korte bang pho lapen Achikle bang pli chompen chewanlo alangli Krisir Kebra Troke Baning Kantika Primary School alongsi Kithom Angdeng An Charlie Dunlo alangli bihek pentami ki Charlie hin ke thek roi set ajok bihek pentami lo than bangatum alangli phan chinghon pikhangjang la sopi ingdeng pli pen ingdeng trok an tika gov m school alongsi ingdeng trok angdeng an Charlie Dunlo puthot Krisir Kebra Trok Kebra ner Kepen ingdeng trok pen ingdeng kep an Baithalangso High School alongsi Charlie Dun pen Baithalangso High School pen kicheng si su arlo metric chepa undunlo seta mialang li vusiga chiklo ni phai isiar ni pressure stroke da jok inglong arit mendu along men crep philo sita alang li kopai kelang no jok Hamren District Hospital Hojai Global Hospital apen ke nagong an kisu kachelang japhan chepong sita un edet si sangtet cho endam juilo Boithalang so pen great son timong karbilong ria birta amen kadam rong hang pi amang thek ni kan pharu prisir kebra phok kebra pho ni ka hang thek aka la mu thiek minang than nek than de la no kan pharu prisir keb pho ni kan amang thek lo kan sakuri kan mistri ke pas banga se Talang so high ten yang bong high school and lo pinsonon alusonon mitti ke pas cheng ke anong to bora sar ke tiro ke manta la kadang hang pi bang hello mitti ke pas cheng lo aluson bong lo pinson bong mitti ke pas cheng bang so high school ke bi cheng pe mitti ke pas cheng ke la nu bela so mình thang thì ta cái nào phốt cái mốt sang qua mình thang cái tập đó chụp tập cái gang sẽ non pin này ta ra thằng bát chínเป็นอันนั้นตุ้มก่อนดำรงแห้งบอลนี่ลุ่นแมงดูแลบางส่วนลุ่นแมงกุมาเชนี่กี่ลุ่นปน บางส่วนลุ่นก็บางก็เฉพาะเจ้าละมันได้ก็เจลังอุ่นเอติมุเขาเราสาวอุ้ยดูมาตีเราโมเหแต่ทำเรื่องmedical Jepon lo hada bang ta kela jontro be bok lo o hojai Jepon ko hojai ta ako Jepon thole lo ta ta hala kela jontro be bok lo la ko ta lo long kela jontro be da nogong Jepon ko han nogong Jepon thu hada bang kela jontro bok lo ma se phi bang ge tung da ba 10 ko year lo por bang ge la abi ke test ma dim lang lam lo Pinya birta lan si kang ton lo kardom